Wy'n dwlu ar pork pies. Wy'n trio ngorau glas i bido eu prynu nhw'n rhy aml. Yr holl saturated fat 'na. Dyw e ddim yn beth allech chi alw'n fwyd iach, yw e? Ond weithe, pan wi mas yn siopa, wy'n gweld nhw ar y silff, a wi methu pido yn brynu un. Ma'n ffrindiau i i gyd yn gwybod am y peth 'da'r pork pies. Maen nhw'n eu prynu nhw os 'y ni'n mynd ar drip neu ar bicnic. Maen nhw'n gweud, pan maen nhw yn y siop a maen nhw'n gweld y pork pie, maen nhw'n meddwl amdana i ac yn prynu un i fi fel anrheg. Mae'r plant yn y nosbarth i yn ysgol yn gwybod am y peth pork pies 'ma hefyd. Pan 'y ni'n mynd ar tripiau, maen nhw'n dod â'u cinio 'da nhw. Mae rhai yn dod â pork pie. Mae rhai yn dod â dwy. Maen nhw'n gwybod fod Miss yn hoffi pork pies. Os ydw i mas yn siopa a wy'n gweld y pork pie ar y silff, wy'n cael fy hun yn sefyll 'na, yn gwenu fel gat. Wy'n cofio'r plant a'r holl dripiau ni 'di gael 'da'n gilydd. A wy'n cofio'n ffrindiau a gymaint o sbort i ni'n gael. Na pŵer y pork pie i chi.